Дами и господа, този поздрав е специално направен от Емануела. Специално за нейния мъж Юсуф, за най-добрият Петрич, за Юсуф, оригинал от Емануела. Емануела и Итало, леско семейство от Петрич, поздрав керава Медадески. Юсуф, кај си леско, рожден ден ромален, ми фамилија мастаренту маре мосте и симан будбари фамилија капабарав тумен. Вали гърми на Юсуф, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Северна и Южна България. От Юсуф, онай баро Анди Петрич. О Юсуф, о баро дому, како баре вилеско, ефтино лев, ефтино бикнео, всичко сам, пусти ги насам, се издигна. Има жена, къща, палац и най-красивите дет. Вали гърми на Юсуф, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Северна и Южна България. О Емануела, ти шунен сова керва, наши пераве наме даде Юсуф. Аме синям думо думе сте, одоле си баре легендарија, тари бари Петрич. О Юсуф, о баро дому, како баре вилес. Вали гърми на Юсуф, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, викнало се в Северна и Южна България. Шунено Юсуф, от патрони, от тарикати, озорало, обарвало, леле, обаро, акале, осаврете, джамен е фамилија, наши пераве наме. Душман, душман, те шорер душман, душман те париуве, амаро душман, леве париуве. О Юсуф, наши перевен, баи фамилија и симан ромален, наши